Tini ni salo norokno channel bwkhaktwi norok nugwi mankha. 086 rimani 74. Direct goti omo hai khe game play wngma nugwi mankha 64, 64, 46. Direct goti omo hai khe play wngma nugwi mankha ta friend chong norok. Nongno ang jeta, ani jeta mo target rimani, nongno je target ni bisingtwi no ani video ni bisingtwi target no norok nugwi mankha. Norok omo hai khe nugwi mankha. 64 goti play wngmani friend chong. Ang already sawi bo rikha. Already sawi rijak. Video taisa ma khaiphikha ta live khaimani pore. Kai bahai wngjakha naidi, tini ni salo mo 7 and 7 by 2, haya kai 4 by 9 rimani, mo 086 bai touch khe game play khaidi samani 7 by 2, 4 by 9. Mo 086 game play khaidi sakha ta 086 bai 7 2 thepawi 4 by 9 no thepawi norok game play khaidi hinwi ang jeta samani. Norok 64 nugwi mankha ta mo 4 bai se phaio friend chong nugwi mansio 6 by 4. Omo hai khe no ang tubui phai tongo, teibo kaham nugwi manai result. Norok kaham no result nugwi manai teibo kaham kaham bwskango phainani salogo. Norok channel no kwtal khe nugwi tongkhe subscribe khaina di. Tai all button sini tonjadi. Jephuru ang video kwtal rok daphuru upload khai rikha hwnkhe aphuru no oro notification thang sogwina bagwi friend chong. Tai norok nugwi mana bagwi amo hai kheno ani channel bwkhaktwi norok subscribe khai tongdi ta. 7 by 2, wngmo 4 by 9. Only digit no mo kainwi rikha. Mo khe digit. Mo digit duita rimani 7 by 2, hai, 4 by 9. Mo kainwi digit rimani 4 by 9, pelengma nugwi mankha 4. Bo yango 086 bai goti touch khai thepawi game play khainai hinwi samani ang. Norok mo 6 nugwi mankha, 6 by 4 pelengmani friend chong, 6 by 4. 4 9 by game play khainai, 4. 7 2 no bahai thepai thani saka 0. 6 game mo play khaidi hinwi samani, 4 by 9 pelengma nugwi mankha friend chong. 64 direct 64 friend chong. Oro goti total hisab khainai mani ang. Mo si total mo phaio, 70, 78, 76 hwnkhe tinta, aboni palti tinta khe soita, soi hwnkhe sat, at, noi, 10, 11, 12ta. Total 24ta goti phaio oro, 24ta goti. 24ta goti baino tini success wngma nugwi mankha friend chong. Tamo hwnle house duita game play khaima hai nugwi mankha ta, house duita game play khaima hai. House duita hwnkhe to 20ta goti phaiya diba? Oro goti thepai phaikha hwnkhe iko. Oro kunu cut kut kwrwi nokno ang direct sai rwkha 086 bai thebai game play khaidi hinwi 4 by 9 digit bai, hwnkhe tei kaisa 7 by 2 digit bai game play khaidi hinwi ang sakha 086. Mo hai khe 36 no 15 kai rwkha friends nokno do. Norok nugwi mankha abo hai khe. Nokno 36 no kai rwkha mo hai khe, mo hai khe 36 no kai rwkha. 086 bai naharwi game play khaidi hinwi. Duita digit rimani 7 by 2, hwnkhe tei kaisa 4 by 9. Norok nugwi mankha 7 by 2 phaiya. Tini salo 4 by 9 digit bai se game play wngma nugwi mansago. Hwnkhe yang saka o tongo 086, hwnkhe norokno ang mo hai khe 36 no kai rwkha ta friends. 4 by 9 digit to rijak already, 4 and 9 bai no digit bai no game play wngkha friends tini salo. 64 norok nugwi mankha friends. Hwnkhe 7 by 2 digit.